Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau hmo no kuv yuav los tham txog ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Puag thaum ub lauj, ces muaj ib lub zos Hmoob, muaj ib lub zos Hmoob ces txawm muaj ib tug tub ntsuag uas txom nyem tshaj plaws na nyob rau hauv lub zos hauv, tsis tshua los hnav khaub hlab ho tsev tsis muaj nyob, muaj tib rab khib ua zog txiav taws nkaus xwb na. Ces zej zog tsis nyiam ces txawm muab ntiab mus nyob rau nram qab zos. Ces ntsuas niaj hnub mus ua zog lawv txiav taws rau lawv rauv, zej zog rauv ho pauv ib khib taws no ces ib nyuam ntim mov noj kom ib nyuag pluag ntawd xwb. Ces ntsuag mus txiav txiav taws rau zej zog ces muaj ib hnub ntsuag txawm mus txiav taws nyob rau tom hav zoov laus. Ces ntsuag mus txiav tau ib tsob ntoo uas yog nws vov, nws lov, nws lov los ces ntsuag txawm mus txiav tau tsob ntoo nws mas qhuav na. Ntsuag mus txiav tau ces ntsuag mus tho tho tau, ces ntsuag kuj tho tho cas ho pom ib tug kab lias. Ces ntsuag muab cov ceg txiav tas ntsuag tho tho cas pom ib tug kab lias ces ntsuag txawm muab khaws cia rau saum yav qaum cav. Ces ntsuag txawm mus xawb taws nyob rau sab tom ntej, nyob rau tom sab tod lawm ces ntsuag txiav taws ib pliag ua cas ntsuag tig los ua cas ho pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj luaj, ncej puab mas dawb paug ho kaus hniav mas cas coj mus xam yab kam tib si, zoo nkauj tshaj plaws, kaus hniav nruab phev tib si, di ncauj mas nyias ntsais cuag nplooj nqeeb, plaub hau mas npws loo puag nram pob lub taws ho pob tw mas nthuav los zawv, ces ncej puab mas nruj nreem dawb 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 ntsuag mas cia li qhov ncauj mas nrog zig thiab. Ces ntsuag txawm hais rau tus nkauj kab lias no hais tias, Tus muam, koj yog neeg yog dab cas koj ho nyob ntawm koj? No ces nkauj kab lias txawm teb rau ntsuag tias, Txiv nraug ntsuag, kuv yog neeg thiab los mas, yog neeg li koj thiab os. Koj sim los tuav kuv saib mej, kuv zoo li koj thiab hos. Ces ntsuag txawm mus ib nyuag chwv, ntsuag mas tsis tau pom ib tug nkauj dawb mos mus ntawd, ntsuag txawm ib nyuag rho ib tug nyuag ntiv tes, ntiv tes ntag, ntiv tes lub nrab ib nyuag chwv thiab, ib nyuag chwv ua cas nqaij mos dhau kuj tuav tau tib neeg thiab ces ntsuag kuj tsis ntshai thiab ces ntsuag hais tias, Es ua li cas koj nyob ntawm ko, puag ta kuv tuaj twb tsis pom koj ne? Ces nkauj kab lias tias, Puag ta koj twb yog tus muab kuv tso saum no los mas, koj tsis nco qab lawm los? Ces ntsuag xav, ntsuag tshav nkoos thiab na. Ntsuag xav ib pliag cas ntsuag xav tau tias, Ob, puag ta kuv twb tsis tau muab tib neeg nyob saum ko sav, kuv muab tus kab lias xwb ne. Es tus kab lias ua twg lawm? Koj muab ua twg lawm? No ces nkauj kab lias txawm hais rau ntsuag hais tias, Ntsuag, cas koj mus ruam luaj na, kuv twb yog tus nkauj kab lias no ne. Kuv ces txawm yog tus kab lias puag ta es koj muab khaws tso saum qaum cav no es kuv thiaj nyob saum no los mas, kav tsij tsaws kuv nqe rau hauv koj. No ces ntsuag txawm ib ncav kiag tes tsawv nkaus lub me duav, muab nkauj kab lias puag kiag los nkawd tseem ntog kiag ua thaj phaj xab thiab mas ntuj, ntsuag mas muaj siab tshaj plaws. Ntsuag twb muab xaiv ib teg puag tom hav taws thiab los. Ces pawg xov thiab ces yog koj los pawg xov kuv los pawg xov ces leeg mas tu nrov ni nrhawj. Ces ob leeg zoo dhau ces ntsuag ces muab nkauj kab lias coj los ua poj niam ces ntsuag mas xa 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 txaj hlau mas lov lawm kaum tawm lub, los tau peb hnub xwb. Ces nkauj kab lias los muaj siab tshaj plaws, ntsuag mas yav khoom mas loj tshaj plaws li thiab ces hawb yawg muaj siab tshaj plaws. ib hmo 10 ib hmo 20 los yeej muaj tib si na. Tab sis tsis paub tias xyov puas muaj lub xum thiab. Ces Nkauj Kiab Lias txawm los xaab vaj xaab tsev rau ntsuag nyob, muab nyiaj ho, muab nyiaj muab kub ua tsev xwb lauj. Ces nyob nyob txiv huab tais tus tub qhe mus saib nyuj los. Mus saib nyuj los ua cas los txog ntawm kev ua cas pom ib lub tsev zoo nkauj ho muab nyiaj muab kub ua xwb ne. Ces pom ntsuag poj niam pub pub qaib, cas muab nyiaj muab kub pub qaib xwb, cas nyiag tau ob nplais, rho niam tais tes tais los tau ob nplais thiab. Ces xeev laus, tsis yog xeev laus, huab tais tus qhev no txawm mus qhia rau huab tais tias, Ub, cas kuv los txog nram kev ntag ua cas muaj ib tug poj niam zoo nkauj ho muaj ib lub tsev mas ntuj, muab nyiaj muab kub pub qaib ho, muab nyiaj muab kub puab tsev xwb os txiv huab tais. Koj twb tsis muaj npaum lawm thiab os no ces txiv huab tais tsis ntseeg. Txiv huab tais tsis ntseeg tsis zoo siab li, cia li kom coj tus qhev nws mus, tus qhev nws coj nws mus xwb ntag no ces tus qhev los ua tsis tau tes thiab, nws yog nyuam qhev xwb ces huab tais xaj ces kawg tau coj mus ces tus qhev nws txawm coj txiv huab tais mus ces txawm mus pom kiag ntsuag lub tsev ho ntsuag tus me hluas, poj niam mas dawb paug xwb xwb lauj, tawm plaws ntawm qhov rooj txiv huab tais, zoo nkauj dhau, lub hnub ci qas nti ho ua kiag lub hnub mas ci npaum lub hnub xwb na. Ci npaum lub hnub ces ntsuag nyob hauv tsev ho ntsuag poj niam tawm plaws los pub qaib ces txiv huab tais ces ntxeev hlo nraum zoov no ces zoo nkauj dhau lawm lauj. Ntiaj teb no tsis muaj ib tug zoo nkauj npaum ces txiv huab tais nyiam dhau ces txiv huab tais cia li pes loos ntawd, cia li pes loos ntawd ces thaum ntawd tej zaum muaj nuaj kub phais thiab los tsis muaj, tsis paub. Ces cia li pes loos ntawd ces lawv muab cov niag tshuaj hnia ntawd rau txiv huab tais hnia ces txiv huab tais nyob nyob ib pliag ces txiv huab tais sawv, ces txawm sawv los ces txawm hais rau ntsuag tias, Ntsuag, ua no na, kuv nyiam koj tus poj niam no dhau lawm, koj cia li muab koj tus poj niam rau kuv xwb. Ces hais ntsuag ces ntsuag tsis kam li. Ces ib pliag hais tias, Ob ntsuag, yog li ces muab kuv xya tus poj niam thiab kuv tus huab tais rau koj ua es koj kav es cia koj tus poj niam no rau kuv kav xwb os. Ib pauv xya thiab tam neej ntsuag thiab huab tais niam, koj cia kam xwb. Ntsuag, Ob txiv huab tais, tsis tau, vim rau qhov tias Nkauj Kab Lia wb mas sib pawj xom ib yam mas kuv tseem muaj siab thiab kuv tsis xav ua siab phem rau na. Nkauj Kab Lia los muaj siab kuv thiab na, sib pawj xom ib yam ces sib tso tsis tau tseg txiv huab tais na, tsis tau na. No ces txiv huab tais txawm mob siab thiab, txiv huab tais mob siab thiab ces tsov tom ntsuag no thaum ntej mas tib tug niag khauj hlab twb tsis muaj hnav twb tsis muaj npua li ho, cas xav naj rau yus thiab ntag lauj. Txiv huab tais txawm hais rau ntsuag tias, Ntsuag, yog koj tsis kam no ces hauv peb lub zos no ob peb lub roob tid muaj peb tug txiv tsov kav peb lub roob tid na. Koj cia li mus tua kom tau xwb, yog koj tua tsis tau ces koj tus poj niam ces yog kuv poj niam na, ho koj ces rov qab ntsuag li qub na. No ces ntsuag chim chim siab ntsuag quaj quaj ces Nkauj Kab Lia txawm hais rau ntsuag hais tias, Koj pheej quaj tsi na, cia kuv mam pab koj los mas no ces Koj Kav Lias haus tsuag tsuag tau peb lub qe rau ntsuag, tab sis mas cov qe uas tsis yog qe qaib pha no, qe qaib Hmoob mas, noj qe qaib Hmoob mas muaj zog thiab no ces txawm haus tau peb lub qe rau ntsuag ces ntsuag txawm muab ntiav hnab ces tag kis sawv ntxov ntawd ces ntsuag txawm mus ntag. Ntsuag mus mus txog kiag lub roob thib peb. Os, tsis tau txog lub roob thib peb os, txog roob thib ib os. Mus txog ntua lub roob thib ib ces, txog ntua lub roob thib ib ces muaj kiag tus tsov txaij nrab nraus ho, cov tsov mas yog cov tsov thaum es lub nplhaib na, lub nplhaib caum ntxaws os ces seem ib nyuag tug tsov ntawd ces seem ib nyuag tug tub tsov ntawd na, tab sis mas loj heev, tsov txaij nraus ces mus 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 pom kiag tus txiv tsov txaij nraus ntawd ces muab ntsuag lees tib plhaw tuaj ces ntsuag rho loo qe yuj kiag mus rau nws qhov ncauj ces nws xo nkaus ngoom nkaus ngoom ces nws txawm xav tias, Ub, cas tus Hmoob no siab zoo thiab na, tuaj tej no yus twb yuav muab nws tom los nws tseem muab yam qab rau yus noj thiab no ces cia sib tham ua phooj ywg seb no ces los hais rau ntsuag tias, Xiauj, koj tuaj dab tsi tej no? Tej no hav zoov laus xwb lauj. No ces ntsuag txawm teb tias, Ub, Xiauj, twb yog txiv huab tais kom kuv tuaj tua nej no mas, tuaj tua koj no los mas, tab sis mas kuv yog neeg siab zoo os, kuv mas lam yog ntsuag tab sis kuv siab zoo. No ces nkawd sib tham sib tham ib pliag ces nkawd pees xiauj kas na, nkawd phooj ywg lawm. Nkawd phooj ywg ces thib no ces nws ho mus, ntsuag mus yuav mus rau lub roob thib ob tod no ces tus txiv tsov txawm nyob lawm ces ntsuag mus tau ib tug xiauj ces ntsuag mus ces ntsuag mus txog roob thib ob los ces txawm muaj tus tsov dub loj tshaj plaws thiab na, ntshe cuaj puag thiab. Ub, tsis yog, tsis luaj cuaj puag, cuaj puag mas loj dhau. Tsis paub luaj cas tab sis yeej paub tias loj, tsov loj. Ces ntsuag txawm, tsov loj mas thiaj li kav tau lub roob, kav tau ciam dej ciam av ces, ces ntsuag txawm mus pom ces tsov sab ntws tod tuaj thiab lauj, ces rua loo qhov ncauj ces hwj txwv mas ntev tsheej nrov ces rua loo qhov ncauj rau ntsuag ces yuav luag tom ntsuag ces ntsuag yuj kiag lub qe mus, ntsuag yuj kiag ib lub qe mus nrov nploj qhov ncauj ces txiv tsov xo nraws nkoom nraws nroos ces qab dhau thiab qe qaib Hmoob, qe yug ntawd mas, qe qaib yug uas yug liaj teb ntawd mas qab dhau. Ces txiv tsov txawm noj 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 xo xo tag ces txawm xav tias, Ub, tus Hmoob no siab zoo thiab yom. No ces tus Hmoob no siab zoo thiab no ces txawm hais rau ntsuag tias, Ntsuag, koj tuaj dab tsi tej no? Tej no sai yog kuv khej xwb lauj. Ces ntsuag hais rau tias, Ob, txiv tsov, twb yog huab tais nyiam kuv poj niam dhau es tej zaum huab tais xav kom kuv tuaj tua nej kom nej muab kuv tom ces kuv tuag ces txiv huab tais yuav yuav kuv poj niam xwb, ces kuv thiaj tau tuaj xwb. No ces, Ub, li ntawd los? Li ntawd ntsuag teb tias, Muaj li mas tsis ua cas, koj yog neeg siab zoo ces peb yeej ua xiauj tau na. Yog cov neeg siab tsis zoo ces peb yeej muab coj mus ntxuag rawv ntxuaj npias tag lawm. No ces Ntsuag nkawd sib sib tham dhau ntawd ces tus txiv tsov dub no tseem nyob ntawd thiab. Ces Ntsuag mus raws lub roob thib peb lawm. Ntsuag mus raws lub roob thib peb ces txawm pom kiag tus tswv tsov ntxhuav na. Tus tswv tsov ntxhuav ces loj heev na. Tswv tsov ntxhuav ces loj heev ces cov voos tes voos taw ces ntshe luaj ob xib os. Kab tias luaj ob xib ntawm no. Ces tso xyav ntws tod tuaj yuav luag tom Ntsuag thiab ces Ntsuag rhuav loo Ntsuag lub qe xus thaib los thaib xus ntawd yuj kiag rau qhov ncauj ces nrov nploj no thiab ces xo nkees ngoom nkees ngoom thiab. Ces hais rau Ntsuag tias, Ub, Xiauj, cas koj siab zoo no li, kuv twb yuav muab koj tos koj tseem muab yam qab rau kuv noj thiab. No ces Ntsuag hais tias, Ob, qhov no kuv yeej nqa tuaj koj noj xwb hos, kuv yeej paub tias koj nyob lub roob no, kuv yeej paub ntawd kuv thiaj nqa tuaj koj noj hos Xiauj. Ces nkawd sib ua Xiauj sib tham pliag ces Ntsuag siab zoo dhau ces txiv tsov ntxhuav txawm coj Ntsuag mus xab loos, mus liab na. Tsov ntxhuav coj Ntsuag mus liab tom txiv tsov ntxhuav lawv tej zej zog tsov ces coj Ntsuag mus liab ces xa npias laus, xa cawv, xiav khuam, tseem noj qhaub piaj xais nyab tib si na. Qab tshaj plaws, Ntsuag mas tsis tau noj dua tsis tau haus dua mas xa xa nplai hlauv leg. Ces noj noj tag ces huab tais tsov txawm hais rau Ntsuag tias, Ob, koj siab zoo dhau lawm ces cia kuv muab kuv tus ntxhais ntxawm no rau koj na, coj koj mus, muab rau koj coj mus ua poj niam no ces txawm muab rau Ntsuag ces Ntsuag muab pawj kiag ib teg tom lawv lub zos tag thiab ces zoo dhau thiab ces muaj siab rau Ntsuag thiab lauj, ces coj los ua poj niam thiab. Coj los ua poj niam ces txiv huab tais pom kiag cas hnav lub lub ho dawb li dawb thiab mas, ncej puab mas nruj nreem thiab lauj. Ces txiv huab tais mas nyiam tsis nyiam ho tshaj plaws li. Ces txawm hais rau Ntsuag hais tias, Ob, Ntsuag, kuv nyiam koj ob tug poj niam dhau lawm. Zaum no koj sim muab rau kuv mas tsis tag na. Ces Ntsuag quaj quaj ces txiv huab tais txawm, Ntsuag tsis kam na, ces txiv huab tais txawm hais rau Ntsuag tias, Ntsuag, ua no na, yog hais tias koj tsis kam ces koj cia li mus nqa uas nplaim taws ntsuab, nplaim taws liab, nplaim taws daj rau puag saum qaum ntuj na, koj cia li mus nqa kom tau los rau kuv na. Yog koj nqa tsis tau los ces koj ob tug poj niam ces yog kuv ob tug na. Ces Ntsuag txawm quaj quaj ces thaum no ces nkawd los kuj pab tsis tau thiab na, rau qhov tias mus deb lawm thiab mus rau saum ntuj ces xyov tsis paub kev mus saum ntuj yuav mus cas thiab, xyov cas Ntsuag ho pais tau thiab. Ces Ntsuag txawm chim siab ces ob tug poj niam hais rau Ntsuag tias, Ntsuag, yog hais tias koj mus txoj kev peb hnub no ces koj yuav muaj me ntsis teeb meem los yog muaj, luag tej hais tias kev peb hnub ces muaj neeg zov tej ke ntawd na, kev peb hlis no ces kev dawb kev huv na. No ces Ntsuag txawm, o yog pha las dab tsi los yus tsis muaj thiab ces lam mus txoj kev peb hlis lauj. Ces Ntsuag txawm npaj tib ntxo ces ob niag poj niam txawm nyob tsev, Ntsuag txawm mus lawm lauj. Ntsuag mus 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 mus, cas txawm mus caw ib kwv tij. Kwv tij no mas xyov nkawd ua nkawd li cas thiab, nkawd niam nkawd txiv tuag tag ces nkawd txawm sib txeeb lauj kaub. Nkawd lauj kaub muaj pha las heev thiab tos nkawd sib txeeb. Sib txeeb lauj kaub ua mov noj ces sib txeeb sib txeeb yuav sib ntaus sib tua thiab no ces ib leeg nqa ntaj ib leeg nqa phom yuav sib tua thiab no ces ntsuag txawm hais rau ob niag tias, Au xiau, neb es pheej kwv tij xwb es pheej yuav sib ntaus sib tua yog vim li cas? Tus tij laug hlob hais tias, Au xiau lauj, tau wb sib ntaus sib tua tag npaum no los vim yog lub lauj kaub no xwb. Wb niam wb txiv tuag tag lawm ces tseg tau lauj kaub no xwb ces, tab sis lub lauj kaub muaj pha las heev. Yus xav noj mov thaum twg, xav noj nqaij dab tsi los yus cia hais tias kuv xav noj nqaij no xwb ces yus qheb kiag ces yeej muaj nqaij li ntag. Ntsuag tias, Au, neb lauj kaub nws muaj pha las ko ntag. Ces ntsuag hais li ntawd rau ob niag tias, Yog ho ntag. Ces ntsuag txawm hais tias, Au, yog hais tias neb muab rau kuv ces tej zaum neb yuav tsis muaj teeb meem, neb yuav zoo ua kwv tij zoo li qub los yog tseem zoo tshaj qub. Yog neb tsis muab rau kuv ces ntshe tej zaum neb yuav sib tua tuag, neb ib kwv tij xwb tseem sib tua ces koj neb niam neb txiv tsis muaj noob li os. No ces ob niag xav, Ub, kuj yog thiab yog, xyov yog thaum ntawd idea zoo cas los ntsuag idea zoo dua, ob niag idea tsis zoo mus ntsuag. Ces ntsuag txawm hais li ntawd, ob niag txawm muab lauj kaub pub ntsuag, ces ntsuag txawm tau ib lub kaub free thiab, tseem yog lauj kaub pha las thiab ces ntsuag tseem ua tsaug ob teg ces ntsuag mus. Ntsuag mus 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 ua cas txawm pom ib kwv tij sib txeeb lub yias thiab, yias thawj tsheb ntawd. Kuv tej tias yias thawj tsheb cov kib nplej, mov nplej tshiab peb noj qab qab ntawd ntag, cov loj ntawd. Ces txawm mus pom ib kwv tij sib sib txeeb thiab ces ntsuag txawm hais rau nkawd li qub na, vim rau qhov sib tua txeeb lub yias ntawd ces nkawd hais tias, Koj puas paub tias ua cas wb sib txeeb lub yias no? Lub yias no na, wb niam wb txiv tuag tas, tseg lub yias no rau wb xwb. Ho lub yias no, yus nyob yus xav mus qhov twg ces nce loo saud ces yus lub siab xav tias mus qhov twg xwb los nws yeej mus nws, nws yeej mus ncaj kiag qhov ntawd lawm no. Ntsuag txawm hais rau ob niag tias, Au, yog li ko mas muab rau kuv, cia nrog neb mas neb sib ntaus neb tuag tag mas neb niam neb txiv tsis muaj noob nyob ntiaj teb no thiab. Ces neb muab rau kuv ces neb tseem ua kwv tij zoo tshaj qub los zoo li qub, zoo tshaj qub los kuj muaj na, ces neb cia muab rau kuv xwb. Ces ntsuag hais ntawd ces tus tij laug thiaj tias, Ub, tej zaum yog thiab. No ces nkawd tseem muab lub yias thawj tsheb rau ntsuag ces ntsuag nce hlo saud ces ya npaum nkaus li Kaub Mab Nis lub niag nees, lub niag es nkoj ya saum ntuj na, Yawm Saub lub nkoj ya saud. Ces ntsuag caij hlo lub yias thawj tsheb ya mus lawm lauj, ces ya mus ob nyuag xuab moos txog txiv huab tais qaum ntuj ces mus txog ces txiv huab tais qaum ntuj txawm tias, Ntsuag, koj muaj hauj lwm dab tsi tuaj txog kuv teb chaws tsheej tsheej no? Ntsuag hais tias, Ob, txiv huab tais lauj, txiv huab tais ntiaj teb hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj nqa nplaim taws liab nplaim taws ntsuab no. Kuv tsis paub tias nplaim taws liab nplaim taws ntsuab nyob rau qhov twg, koj pab qhia kuv mus nqa, tsam lawv ho muab kuv rau txim li cas thiab. Nws hais rau kuv tias yog kuv nqa tsis tau nws yuav kuv poj niam thiab no. Ces ntsuag txawm hais ntawd rau txiv huab tais, txiv huab tais tsis tua ntsuag na, hais tias, Ob, muaj li ko thiab. Tias muaj li no mas kuv thiaj tuaj txog teb chaws no, es ua li nplaim taws liab nplaim taws ntsuab nyob qhov twg? Txiv huab tais ntawd qaum ntuj tias, Ub, nplaim taws liab nplaim taws ntsuab mas tsis muaj na. Tab sis mas saib puas yog kuv tus nplaig xwb, kuv tus nplaig no mas khev heev, hais tias koj txhav no ces koj cia txhav, hais tias koj tuag ces koj cia tuag xwb no. Kuv tus nplaig no na. No ces ntsuag hais tias, Ub, yog li ko xwb los? Ces ntev koj muab koj tus nplaig rau kuv no ces hais li ntawd rau Ntsuag, yog koj tsis muab kuv tsav liaj txiv huab tais ntiaj teb ho coj kuv poj niam lawm, thaum ntawd kuv haj yam txom nyem no ces hais ntawd rau Ntsuag ces Ntsuag hais li ntawd rau txiv huab tais yom, tsis yog txiv huab tais rau Ntsuag, Ntsuag hais li ntawd rau txiv huab tais ces txiv huab tais txawm cia li hais rau Ntsuag hais tias, qhov tseeb mas Ntsuag hais tias, txiv huab tais, kuv muaj ib lub lauj kaub ua mov mas nws xav noj dab tsi los nws khev, nws xav noj dab tsi los yeej tau. Xav noj nqaij ces cia tau nqaij noj, xav noj mov ces cia tau mov noj no ces Ntsuag txawm no rau txiv huab tais ces txiv huab tais tsis ntseeg ces yog nkawd sib twv ces thiaj twv tus nplaig. Nkawd sib twv tus nplaig ces pauv lauj kaub, txiv huab tais aus nplaig, Ntsuag aus lauj kaub ces nkawd sib twv ces yog Ntsuag swb ces muab lauj kaub rau txiv huab tais, Ntsuag yeej ces muab nplaig rau Ntsuag na. Ces sib twv sib twv sib twv ces Ntsuag txawm pawj loo Ntsuag lub lauj kaub los ua mov. Ntsuag txawm hais tias, tau ib co nqaij no ces txawm tau ib co nqaij ntag, tau ib co mov nplej tshiab ces txawm tau ib co mov nplej tshiab nrog los ces txiv huab tais, ob yog nyoos lauj, koj mas lauj kaub mas qhav kawg lawm. Ces txiv huab tais cov lub noob los txog ntua tuav nkaus huab tais tw loo caj pas suam kiag tus nplaig rau Ntsuag ces Ntsuag thawb nkaus lub lauj kaub rau txiv huab tais ces Ntsuag nqa kiag huab tais tus nplaig los tsev. Ntsuag nqa kiag huab tais tus nplaig los tsev ces los txog tsev ces Ntsuag tawv qhawv na, yus muaj khoom zoo mas yus tsis ntshai, huab tais los tsis ntshai li na thaum ntawd. Ces txiv huab tais ntiaj teb pom Ntsuag rov qab los lawm ces haj yam mob siab thiab ces thaum ntawd ces txiv huab tais mob siab ces coj ib pab tub rog, coob li coob, coj tag nrho ntiaj teb no tuaj tua Ntsuag lauj. Tuaj tua Ntsuag ces tub mab tub qhe tuaj tua Ntsuag ces tuaj txog ntua nraum zoov Ntsuag tsev ntag. Ntsuag tseem twb tsis tau sawv lawv twb tuaj txog vij Ntsuag tsev tag. Ces tuaj vij tag ces Ntsuag txawm twb tsis tau txhuam hniav tsis tau sawv ces twb tuaj vij tag lawm ces twb tshaj paj taub rau Ntsuag tias kom Ntsuag tawm los maub tua no ces Ntsuag tawm plaws ntawm qhov rooj ces Ntsuag hais tias, Ntsuag nruab nkaus huab tais qaum ntuj tus nplaig ces Ntsuag txawm hais rau hais tias, nej cia li txhav no ces lawv txhav du lug lauj. Ces lawv tsis yeej Ntsuag ces lawv ces nyoo Ntsuag tag lawm. Ces lawv ces los ua Ntsuag lub noob ces lawv ces muab Ntsuag ua huab tais lawm ces thaum ntawd los ces Ntsuag cia li tau ua ib tug txiv huab tais kav ntiaj teb lauj. Ces tus txiv huab tais ntawd ces cia li mus ua lub noob lawm, cia li mus txhawb nqa Ntsuag ces thiaj li tsim muaj peb los nyob niaj hnub tam sim no. Peb ces txawm yog noob Hmoob ntag na, noob Ntsuag ntag peb. Ces zaj dab neeg los kuv tham los xaus li no, txawm kuv tham tsis zoo qhov twg los kuj thov zam txim, rau qhov tias kuv tsuas yog muab tham ua kev lom zem, tham kom xob laj nyob rau peb sawv daws tus mus hauj lwm los kom ho mus ua nws lub txoj hauj lwm kom tiav, tus nyob tsev los rau siab tu vaj tu tsev na. Es ua tsaug rau nej cov mloog tseem pab kuv mloog txoj dab neeg no thiab rov qab no ces thov kom nej pab subscribe los yog pab kos tiv tam rau kuv tus YouTube no thiab, phwaj kom tom ntej no kuv tso cov tshiab los nej thiaj yuav tau pom thiab, nej thiaj yuav tau pom tus thib ib ntag na.